Tuaj mus twg los? Kuv mus pem Kaus Lim los tiag. Nab tshiab cas mas koj, kuv cov khaub ncaws no na, kuv nyiag pem Kaus Lim los na ho, es koj cov ne? Kuv li tiag lub no na, kuv poj niam wb pw na, kuv maj tsis yeej ces sawv lim no kuv khaws yaj lub no hnav tuaj xwb. Khaws kiag looj kiag na los? Kuv maj rau kuv khaws looj tuaj xwb os. Koj sim, kuv tshab kiag koj xwb. Ntshab kiag los? Ntshab kiag ntag. Ntshab kiag koj xauj kiag los? Xauj kiag ntag. Pom tau. Lub koj poj niam lub tiag yog? Poj niam lub. Kuv lub na, kuv mus pem Kaus Lim kuv tub sab no. Koj mus tub sab koj nyiag khaub ncaws xwb. Nyiag khaub ncaws xwb tiag. Tsis nyiag nyiaj nyiag cov khaub ncaws. Ces tej no tib lub tog ris ne, cas maj noj tag npaum li. Xwm kiag koj tus poj niam lub yog? Yuav luag xwm thiab na. Ntshe yog lawm. Tab sis mas kuv poj niam li ces tsis muaj kab kab no, koj mas muaj kab kab xaws xaws dua puas tawm pob tw lawm na. Mas kab no mas yog txiv neej lub os. Kuv nyiag los tiag. Thaum koj los kiag es tsis muaj Hmoob pom koj thiab tsis muaj leej twg caum koj qab los li. Tsis muaj li ntag. Kuv pom kuv lub no hab lub no ces zoo heev kiag na, kuv nyiam heev kiag ces khaws nkaus ces los kiag xwb tiag. Nyob li thaum koj khaws kiag tau los kuj tsis muaj Hmoob pom koj, koj kuj tsis xav muaj me nyuam nyiaj koj nqa los tau siv. Kuv tsis xav li ko, kuv xav tias tau kuv lub ris hab lub tsho no haib haib lawm, ces kuv los ces muab lub tsho no hmo kiag xwb no ces tsis muaj leej twg paub ces kuv mam mus ua tub sab no. Tub sab twb mus ua tub sab ces tsis nyiag nyiaj thiab, nyiag qhov khaub ncaws ko thiab xwb. Nyiag hauv no rau mas ib tsam ho muaj neeg pom ne. Tseeb nej cov tub sab ko mas nyiag dab tsi mas nws yeej xav mus mus los los thiab yom. Txawj xav ho ua tau tub sab os. Haib tag npaum no na, lawv xav tias wb mas ntxim nws muaj nyiaj no. Lub tsho no tsho Fab Kis, kuv lub no tsho Kaus Lim no. Nkauj nyiam os. Nyiam os. Mas nyiaj tsam koj tuaj wb tua ntses os. Tua qhov twg mas? Tua tom tej no. Muaj ntses thiab yog? Muaj tsam no ces kuv mus tom koj tsev, koj nqa hneev tuaj, kuv mus tom kuv tsev nqa hneev tuaj, yuav mus tua tiag. Ua li kiag, mas mus kiag kiag tuaj, kuv mus nqa hneev, koj mus nqa koj rab hneev, tuaj wb mus tua ntses tiag. Ntsis sib ntsib qhov no los, rov qab los sib ntsib qhov no qhov twg? Sib ntsib tom hav ntej tod. Li ntawd, ces kuv kuj mus nqa hneev tuaj ces wb mus sib phoom wb sib tua ntses tod. Mas koj mus nqa hneev tuaj, kuv mus nqa koj rab hneev, wb mus tua ntses kiag. Tuaj txog lawm. Txog. Mas wb tua ntses hauv ntag yog. Hauv no kiag na. Hauv no kiag ntag os. Ntses pom wb tuaj ntses ntshai lawm os. Ntses ntshai wb yog. Wb haib ne. Tsis raug li yog. Muaj kawg mas tsis raug yog. Ntshe nab lab noj nqaij ntses li os. Mus hauv ko ntsis muaj nab muaj nplej thiab tom. Tom wb tuag yog. Tuag ho. Ham yog. Ham yog. Cov ris tsho zoo nkauj no tiam tas lawm na. Yuav koj yuav mus ces koj mus koj xwb. Tsis mus kuv tsis mus. Rub kuv tes mas. Yog tus twg kho khaum no tiag. Ua, lam tes kuv ha. Tau kiag tus kho khaum lawm tiag yog. Txawm wb noj yog. Txaus kiag wb noj tiag. Tais kuv, Ntses no, ntses os. Tus no ntses dab tsi mas? Ntses, ntses tag ntag los. Ntses ntag. Wb tau ob peb tug khab khaum thiab tau tus ntses ko ces nyaj txaus wb noj yom? Txaus wb noj yom. Mus tsev xwb. Tua ib hnub tas no wb tua kiag tau tus no ntag yom. Thiaj tau kiag ob tug maum rab no lawm mas nqa mus mas ua tsuag tsuag kib tsuag tsuag tso mas nqa kom ib thoob dej los laub kiag rau thiab. Mas muaj ntau ib yam kua txob thiab. Laub kiag nthuav kiag tib pob ntsev lawm thiab. Muaj ntau wb noj lawm, tsis tas yuav tua ntau lawm. Tus ntses no mas ntxim yuav qab heev os. Ob tug maum rab no kuj ib yam tab sis ob tug maum rab no mas ib nyuag muaj pob txha tawv tawv, tab sis tsis ua cas, hau ntev zog los ces yeej noj tau lawm. Tus no ces tsis hau los yeej noj tau kiag tiag. Tsis hau los yeej noj tau. Koj sim noj kuv saib soj, kuv xav pom qhov tseeb thiab lauj. Noj nyoos kiag ntag tiag. Mas koj noj ua ntej es kuv mam noj lawv qab yom. Ua mas tsis tau, mas ib tsam ua siab tso mam noj yom. Khi nws tus lawm, nws txawj tais, tais kuv. Khiav kiag ces mos kiag xwb tiag. Mos kiag na. Mos kiag na. Tus no mas yog kuv tua tau, mas kuv noj ob txhais ncej puab no ne. Ho yog ob tug no koj tua tau lauj mas koj noj kiag lub loj loj no na. Lub loj loj lub khov khaum no los? Koj noj kiag lub no tiag, ntxim nkaus li lub khov khaum no qab tshaj plaws yom. Es koj thiaj cia kuv noj kuv tua tau na yom. Khov khaum ces lub no qab tiag. Luag cav khov khaum ces, khov khaum ces lub no ces hu khov khaum tiag. Ntshe lawv luag ib cav tias khov khaum mas ntshe lub khov khaum ces yeej qab. Yog tias lub khov khaum no yom, lub khov khaum no txawm lub qab tiag es kuv thiaj muab koj noj tiag. Tus no mas kuv muab no txiav kiag no mas kuv tuaj kiag tog no koj tuaj kiag lub taub hau no kiag. Ua li kiag, mus ua noj tau tham nkauj xwb. Ua li, ua li. Mus, kuv nqa neeb, kuv nqa ntses thiab khov khaum mus. Txaus ib no.